¿Piensa en que podría mejorarlo? Niño Pi, si su majestad, tráeme los huevos. Claro, su majestad. ¿Qué pasa, niño Pi? ¿Por qué no quieres los huevos? Es que los Angry son muy potentes. No los puedo recoger al instante. Necesito un equipo completo. Necesito que me compre varias cosas para que lo pueda lograr. O si no, será casi imposible recoger los huevos. Pero niño Pi, ¿cómo me puedes decir eso? ¿Que te compre cosas? No, tú me compras cosas. Por eso me vas a traer los huevos. Así que corre. Estos cerditos no saben. 5 hojas más débil. Niño Pi. ¿Ya capturaste los huevos? No, señor. No los puede capturar. Niño Pi. Despedido. ¿Qué? No me puede despedir. Pues creo que sí, porque ya te lo acabo de decir. No. Ahora tendré que llamar a un nuevo Niño Pi. Tengo una idea. 5 hojas más débil. ¡Ejército! Todos sabemos aquí que queremos los huevos para tener un festín. Entonces, quiero que capturen a un Angry Bird y enloquecerlo para que sea uno de nuestros cerdos. Y sea la mejor forma de capturar los huevos. ¿Sí? ¿Todos? Sí, señor. Ok, ve por los huevos. Ok. Hola, Blue. Hola, Red, ¿cómo estás? Muy bien. Oigan, creo que voy a necesitar una cirugía. Perdí mi cola. Dios mío, qué trágico. Yo no tengo cola. Eso sí es trágico, Terrence. Mira, puedes decir Terrence, pero sigo siendo Red, ¿sí? Ok, es que te pareces mucho. Desde que se fue de vacaciones tú has crecido demasiado. En eso sí tienes razón. Ajá, ahí está. Oigan, conste que este cerdito era otro de los del ejército. No es Niño Pi, el que conocemos. Bueno. Oigan, ¿quién quiere hacer una fiesta? Yo invito a todos los ponies. Sí, claro, pero ¿dónde la vamos a hacer? Aquí es muy chiquito. La vamos a hacer en un espacio, obvio, donde yo vengo. No, tú eres intergaláctico. Nosotros nos quedaremos en aire. Sí, tienes razón. Es el momento perfecto. Ok. ¡No! ¿Qué hacen aquí? Nada. Bueno, ya. Voy a capturar a Sol. ¿Y tú qué haces aquí? Sí. Pero antes tenían que capturar a Hal. ¡Richardito! ¿Qué pasa? ¿Ya vio? ¡Tendremos los huevos! Sí. Bueno, pero antes tenemos que revisarnos que está bien y después inyectarle la inyección cerdo. Claro, para que tenga la gripe del cerdo, ¿verdad? Sí. Aunque va a estar un poco contagiado. Bueno, sí. Ok, ahora, al cerdo. Sí, su majestad. Necesito que me traigas los huevos. Claro, su majestad. Estoy a gusto. Estoy a sus órdenes. Sí. ¿Qué puedo hacer? El cerdito ya me quiere. ¿Eh? ¡Quiero los huevos! ¡No! ¡Son de nosotros, Hal! ¡No! ¡Tengo que ayudar a Hal! ¿Te salvé, Hal? Oh, muchas gracias. Se lo voy a decir al Richardito. ¡Claro! ¿En el palacio del Richardito? ¡Richardito! ¿Qué pasa, Hal? Richardito. Que resulta que Niño Pi me salvó la vida. ¿Qué? ¿Cómo es posible eso? Si yo lo despedí. Yo no tenía autorización de salvar vidas. Sí, pero él me la salvó. Y eso fue muy amable. Bueno, pero ¿para qué me lo dices? No me va a convencer de que ya está despedido. No lo voy a volver a contratar. Es un pésimo niño. Pero señor, no. Y también estás despedido. No quieres obedecer mis órdenes. Quiero a alguien que sea la perfección. O sea, que no tenga ninguna cosa mala. ¿Por qué? A ver. Hola, Richardito. ¿Pasa, Niño Pi? ¿Me puede volver a contratar? Yo soy la perfección. Pero ninguno. Entonces me ha complacido. ¿Estás seguro que me vas a complacer de ahora en adelante? Sí, señor, su majestad. Ok, te voy a volver a contratar. Sí, pero con una condición. 5 años después. Creo que eso no
después. No, 5 días después. ¿En serio? ¿Quería que esto hiciera? Pues sí. ¿Quiere que recontrate a Hank? Sí, esa es la perfección que ahora quiero. Tú barrerás X. Sniff. Bueno, espero que les haya gustado este video. Dale like y suscríbete para que no te pierdas ninguno de mis videos.